Maitei rory, che réra Vero. Maitei rory, che réra Benja. Ha ore roñomongetáta Qué viaje más estupendo. Benjamín es un estudiante del interior que pasó sus vacaciones en Asunción. Le cuenta a su compañera del colegio de la chica de sus sueños que conoció durante sus vacaciones. Su compañera quiere saber más del romance y le hace muchas preguntas sobre la chica. Maitei Vero. Maitei Benja, mba'éichapa rehasa Cataratas Iguazúpe? Iporã, che aikuaákuri peteĩ mitãkuñame upépe. Anichéne, mba'éichapa héra? Agustina. Mba'eichaguápa hekove? Hory ha hetia'e. Mba'eichaguápa hembe ha hãi? Hembe po'i ha hãi joja morotĩ asy. Mba'eichaguápa ijyvatekue? Yvate nunga. Mba'eichaguápa ikakuakue? Ipiru. Mba'eichaguápa iñakãrague? Sa'yju eterei. Mba'eichaguápa hesa? Hesa guasu hovy hopea puku karapa. Mba'eichaguápa hova? Apu'ã. Anichéne. Héẽ, ha'e iporãiterei. Añete piko? Che ahayhu eterei chupe. Japyta upéicha. Che arete rohechávo, Vero. Che avei, aháma che. Po'ã jahecha peve.